päästeameti tellitud Kantar Emori värske uuringu kohaselt on Eesti elanikkonna teadlikkus hädaolukordadest, nende korral toimuvast ning kriisiolukorras käitumisest endiselt üsna madal. Mõnevõrra paremini ollakse kursis kriisiks vajalike varudega, kuid varustatuse tase on vilets. Kuidas inimeste teadlikkust tõsta ning mis jääb hetkel valmisolekust vajaka, seda küsime päästeameti hädaolukorraks valmisoleku osakonna nõunikult Jako Vernikult. Tere! Tere! No milliseid sellised järeldusi te ise sellest küsitlusest või uuringust tegite? Kas päästeamet peaks tegema rohkem teavitustööd või need inimesed, kes ei ole sellises kriisiolukorras ise olnud, nad ei olegi huvitatud sellest? No päästeamet alati saab ja peab tegema rohkem teavitustööd ja oleme seda teinud ka selle aasta alguses pikalt ja põhjalikult. Ja selle peab ütlema, et selle uuringu nüüd tulemusi oluliselt ei tohiks mõjutada ka need Kagu-Eestis toimunud elektrikatkestused, et millest inimesed võib-olla omal nahal paremini ja rohkem õpivad. Et kui keegi teine meile räägib asjadest, mis me peaksime valmistuma või tegema, siis ilmselt ei ole nii tõhus kui see, et omal nahal proovitud, siis ostetakse pood ikkagi varudest tühjaks. No selles uuringus joonistusid selgelt välja kaks piirkonda, milleks on Lõuna-Eesti ja Lääne-Eesti. Kes oskavad kriisiks paremini valmistuda? Miks see nii on? Kuna see uuring on üsna värske, siis ega me ka võib-olla päris täpselt ei tea, miks see nii on. Aga alati tahaks muidugi mõelda, et on meil tublid päästekeskuse inimesed olnud, kes on paremat siis teavitustööd teinud. Aga see ei ole päris kindel, et see nii on. Ja võimalik, et seal ikkagi on põhjus rohkem võib-olla Lääne-Eesti puhul ka selles, et on olnud mõningad kriisid seal nii-öelda üleujutuse näol ja samuti on ju tegemist ka saartega, kus inimesed võib-olla üle keskmise saavad aru, et meri on vahel ja on vaja paremini valmistuda. Aga need on kõik sellised hüpoteesid, et me ei ole jõudnud väga selgelt veel sinna sisusse süveneda, et miks see nii päriselt on. Praegu on meil tali ukse ees, mis tähendab seda, et ees võivad ootamas olla lumetormid, mis muudavad siis elamistingimused küllaltki keeruliseks. Kuidas inimesed peaksid nendeks valmistuma? Mis varud peaksid inimestel kodus olema juhuks, kui lumetormi tõttu näiteks kaob elekter või kaob ühendus siis lähemate, ütleme, suurlinnadega? No hajaasustuse inimestel esiteks on ka selle uuringu põhjal näha, et on parem varustatus kindlasti, mitte küll oluliselt parem, jah, aga neil on ka tingimused on paremad nii-öelda nende varude hoidmiseks talvisel ajal, kui siis nii-öelda linnades kortermaja elanikel. Ja see nüüd, millised varud neil olema peaksid, jällegi igaüks võib kasutada enda talupoja tarkust ja mõistust selleks, et mõelda läbi mõnepäevane siis hakkama saamise vajadus ja sellele vastavalt siis nii-öelda ka varusid poest soetada, et jällegi maapiirkonnas võib-olla ja lume puhul, kui on võimalik lumest vett teha, siis veevaru ei pea varuma. Aga et kindlasti toidukraami võiks olla ja ka sellist, mis ei rikneks. Ja kindlasti toidukraami puhul on see, et mida varud, seda ju ka sööd. Ehk siis mida armastad süüa, seda peaksid ka varuma. Ja samamoodi võiks ikkagi olla siis nii-öelda need alternatiivsed kütmise või tuletegemise ja söögitegemise võimalused läbi mõeldud, et kuidas seda teha, et tänapäeval see on ju hästi lihtne, et paljudel inimestel on kodus gaasigrillid või ka söögrillid, millega saab süüa teha, et talveks ei tasu jätta suvest nii-öelda tühjaks saanud ballooni kuhugi nurka vedelema, vaid võib selle täis ballooni vastu ära vahetada ja on kohe osa mure lahendatud. No selle uuringu kohaselt on teadmiste osas kehviku rollis Põhja-Eesti inimesed, ehk siis näiteks tallinlased, kes elavad kortermajades. Mis saab kriisi olukorras nendest, kui neil kaob ära näiteks elekter, elektriküte, vesi ja kõik muu see, millega ollakse igapäevaselt harjunud? Ja tõsi on, et tiheasustusaladel ja eriti just korrusmajade elanikel elu läheb ikkagi väga keeruliseks sellistel puhkudel. Ja Tallinna puhul näiteks ja põhjaregiooni puhul üldse on kas või üks näitaja, mis ka uuringust välja tuleb, on see, et alternatiivne kütmise võimalus, nii-öelda kas siis lisaks elektrile või gaasile, mis meil on sellised tuntud kütteviisid või kaugküttele,
et tahkekütusega või ahjuküttega küttekoldeid ainult 26%-l vastanutest on, et seda on veerand ja seda on väga vähe. Ja pigem võiks rääkida nendest ohtudest, millele inimene peaks mõtlema. Ehk siis korrusmajades võib-olla ei olegi see vee kättesaadavus nii oluline, kuna vesi meie kraanides on seotud kohe ka kanalisatsiooniga. Ja kanalisatsioon on ilmselt hullem puudujääk siis kriisi ajal kui vee olemasolu, kuna me vett saame tarbida ja tuua endale nii-öelda mahutitega või kanistritega. Aga kanalisatsiooni meil ei ole eriti kuhugi panna. Et inimesed peaksid endale mõtlema välja mingisuguse koha, kuhu nad saavad minna, kas siis oma suvemajadesse, mis ka üsna paljudel põhjaregiooni inimestel selle uuringu kohaselt on olemas kuskil 100 kilometri raadiuses, et kus nad siis saaksid iseseisvalt toime tulla selle aja, kui tõesti selline hädaolukord peaks juhtuma. Kuidas tuua inimesteni see valmisoleku vajadus? Kuidas seda teavitada neile, et te ikkagi peaksite olema teadlikud? On teil selleks mingisugune üks hea nipp või kuidas te olete üritanud inimestele selgeks teha, et neid teadmisi tuleb omandada? No ikkagi me ei näe siin muud varianti kui kogu aeg seda korrutades. Sest kui see oleks lihtsal viisil saavutatav ühe korraga, siis me oleks ilmselt seda juba võimalust kasutanud. Et sama nagu reklaamiga tuleb lihtsalt tampida pähe ja eks kindlasti püüame ise ka õppida erinevatest toimunud olukordadest ja kindlasti on meil ka inimesi, kes siis nendest toimunud olukordadest väga reaalselt oskavad rääkida, et see võib-olla ka aitab. Te võtsite täna endaga kaasa sellise käitumisjuhised kriisiolukordadeks õpiku, et kas siin on nüüd üksi pulgi lahti seletatud kõikideks hädaolukordadeks vajalik? Kunagi ei ole välistatud, et juhtub mõni mittesoovitud sündmus rohkem kui siin on kajastatud. Aga põhilised käitumisjuhised kriisiolukordadeks on tõepoolest selles raamatus olemas. Raamat on tegelikult juba selle aasta algusest ka olemas. Inimestel on ta kättesaadav kriis.ee kodulehel või siis ole valmis mobiili äppis, mis muideks on kasutatav ka andmeside katkestuse korral. Ehk siis, et nagu naljaga pooleks saab öelda, et kui elekter on ära läinud ja levi ära kadunud, siis saab inimene lugeda, mis tal oleks pidanud kriisiks varutud olema. Aga igal juhul on aga kriisi ajal, kui tõsiselt rääkida, siis oluline abimees selleks, et seal ongi juhendid, mida saab sirvida. Peaasi, et siis nii-öelda akupangast saaks telefoni täita, et kõik läbi lugeda. Väga põhjalik materjal. Ole valmis on selle äppi nimi saadaval siis erinevatele telefonifirmadele. Jaka Värnik, ma tänan selle kommentaari eest. Palun.